Hamsapara Bru Relief Camp, aro ni chini takhu bkhu Bru rao no resettlement ni first installment nouh tangnaima hing ye house construction ni first installment brao no ri ha, arphuh no brao abo bai nouh raisa mai ya. Ma mi hing khe zaga kaham, nouhthai kaham, plot kaham mai ya ni baoh ye raisa mai ya. Aboro brao ni rang bre bre khe ye brao pai yag thanng ha, arphuh no abo no sorkari kaham khe nai ya ye, kaham khe mchi ya ni baoh ye brao ni salboi ni chába panda mairung quota no brao sorkari rao mthaoh tong ha. Mthaoh ye ma chá ya ong tongmo ni baoh panda wo Naisingpara ni ching yo je brao maimo ni jora wo brao tini yo mairung tinang ye ri ha. Abo video nrao naisouh nai di. Bodei khe ye bo Hamsapara ni lugo proja rao le tini thanngmchu pho thanngmai ya khe, baihse mchu pho baihse mai ya khe ye tini Tripura government khebu delay system khe ye tong ou. Tini plot number ba le riphi ou, khe rangkho poicha ba le riphi ya. Ada no khe ba le rangkho poicha riphi ou, ada no khe ba le nouhthai riphi ya. Ada no khe ba le rangkho poicha pho mai ya, nouhthai pho mai ya, tini krung ye mphuh wo ma thanng no, mphuh wo nouhthai mai no, mphuh wo rang hahphai no hingmo ma che lugo proja rao le naisao ye mkoih lau ye tongsi ou. Are pho jang Tripura government Panisagar sub division wo ni je high level officer tok tok ye tongnai rao khe ba le bo Hamsapara ni lugo proja rao no tini krung ye rang pho stao ya, nouhthai riphi pho no khasa khana khe land leveling khe ri ya, tini dalam tuise wo zaga wo riphi ye se, nouhthai nouh tangmai yama zaga wo nai ye riphi ye, tini thaohsouh phuh khe ba le aro para brouh no dam khe khlaiphi ya, aboro ni para ni lugo proja rao no chaya khe sasuh ye brao rangkho poicha mai tong ye nouh tang ya ni hing ye se, taoh wo Tripura government ni action le ong ye tong ou. Are ba panda wo Tripura government se dai di delay khe yama ni footpath doni bsing khe, bo joto suh plot number mai yama bai rangkho poicha mai ya ong ye tongnai rao no daiphroi khe ye khe mai khamo. Tini brao le khe yama ni se Hamsapara ni lugo proja mma-mpha takhu mkhu no so chaya se sa ou, chaya se sa ou, chaya se sa ou. Brao khe le aboro wo bele je thing zaga chung thanng ye nai khe nuh ou. Haduklauma pho ongthou, Bongopha pho ongthou. Tini nouhkhong ha tangnai sing khe land leveling khe ye ri yag ou. Tini abo dei khe khe ri ya, Pukhi Samra wo ri yag ou, Thongla chau ni chau khe toi pa thanng ou. Tini haro kukhlaimo zaga rao wo ri yag ou, aboro godal bai taing tong khe nougkha taha tang ni taing pho, tini ha smai ri lamai yama. Abo dei zaga wo ri ye se, tini chini Hamsapara ni lugo proja no khe ye tong ou. Ongba panda wo ang request khe mchumo le tma. Tini Mizoram pho ongthou, Assam pho ongthou, Tripura pho ongthou, chini pho NGO gbangma tong ou. Tini chini lugo proja ba panda wo, jati ba panda wo kha sa ye NGO bahchanai rao sroh no ong khna. Are pho bodei khe lugo proja bipod sompod, bipod sompod kláiphai ye tini bipod toi dei tor tong phuh le keha NGO pho phai ye khakhlai ye chaohphai nai pho kroi chini le. Je chung cha pho ongthou, chaya pho ongthou, jati ba panda khakhlai ye chaoh tongnai rao le je YBA maha chouh se taoh wo jora le chung nuh ye tong ou. Ongba panda wo chini pho BSCO pho tong ou, Songrongma Mthoh pho tong ou, jate rokom chini NGO gbangma lila ong ye tongnai rao. Nrao bodei khe jati haba ha klái tei bo tei klái klái tongphai phuh wo, bodei zaga wo phai ye nangkhruh phai mi nai ma ba panda wo. Nrao joto no request khe mi sei, uaingsouh ye nrao NGO ongmo dei yo, nrao jati no protection khe ni hing ye, jati ba panda wo berai rao kha ong mi nai ma ba panda wo, tang ye tongnai rao, nrao je thing zaga je zaga wo tong pho, bo taoh wo YouTube channel wo nuhsao ye tongnai rao, nrao uaingsouh ye Hamsapara ni ba panda wo mangthaoh ya. Chini je thing zaga wo pho jati bipod klái tongmo no khosalai nai. Tini yak rom ye chung bahchalai mi nai ma ba panda wo, taoh wo nrao no request khe mi sei. Ong sing khe taoh wo YBA rao je maimo jora brao haba la ye, tini yo thoithang de klái, thangthai de klái, tini mgrung de klái, bua de klái, brao le bahcha ye nore ye tong ou. Are phi pho, tini brao je remo bai souhplung ongmai yama zaga wo chung joto NGO rao gru gru khe je thing zaga pho chung relai na. Are ong mi, tini yo ang main khe ang samchumo le, tini yo bojama bipod sompod klái thing yo le, bele officer tokto se bahcha ye buskang wo tong ye relai ou. Tini chini Bru jati ni officer tokto ong ye tongnai rao khe ba le, ang le chakri nang ong mi, ang bojama samung wo tang khe kouhma thanngnai se hingmo ma no khaphang chung ye se uklau ong sleh pai ye thanng ou. Are ong mi ben jati le problem khe officer tokto se bahcha bahcha relai ou. Tini ang example wo sa sing khe ang le salboi tha khoksuh ye chao ye chá ye tongnaiha se. Ang samo ni slái le nrao officer houhgra rao, tini tuithe ye tongnai rao, mannang bromnang rao bahcha sa khe samsing sa le, sorkari borkari pho khna wa nung ye ma choung ou. Ongba ye tini chini ta khe taoh wo signatory hing ye tong ou, relief camp ching yo brao je maimo jora wo taoh wo jora wo re ye tong ou. Himba are pho maha solution kroi, are khe ongphi tong ye pho tini NGO rao phai ye, tini yaksi yagra wo samung tang tongnai rao phai ye brao no maha pho help khemo, tini maha yakmari nuh ya ong ye tong bo se, bodei khe ye chung no je ja samung tang pho chaya khe jati, sonarain jati chaya jati kangal ongmo dei yo being nai ye respect khe ya na hing ye ma choung ou. Are bo ye chini Tripura wo tongnai rao pho NGO gbangma tong ou, chakri nang gbangma tang ye tongnai rao pho tong ou, chung thu tongnai ya, bahcha nai se bipod sompod klái phuh wo chung bahcha ya ong sing khe, nung NGO tangmo ni ortho tma, nung samung kaham tangmo ni le chung le nuhmai ya ong ye tong ou. Are ba panda wo phai di, bahchalai na, relai na, thoithang de klái, thangthai de klái, tini yo nini je maimo jora wo, aini je maimo jora wo tuikhlai ye, tini praing ri ya naima lungphi ya pho, tini nini yakgra ni phaing, yaksi ni phaing no tuikhlai ye, ha bai jati bipod klái tong phuh wo chung bahcha ye tangmai ya khe chung le, tangmaimo ni mari se chung le nuhsi nai ya. Bo bu khaihse ou, bo bu khaihse ou, bo bu khaihse ou. Chini mma-mpha ba sbo no asa sni, chini mma-mpha ba sbo no nai ye khakhom mai sni. Are ba panda wo, tini yo se judi bodei khe tong sing khe, kau kroi je nangkhruh ya ma le nangkhruh ya pho tong di, je ja NGO phai ya pho tong di kau kroi. Chung le je maimo jora wo buskang wo le nang khe hunger strike pho khe nai, sitting demonstration pho khe nai, nang khe road block pho khe nai kau kroi, chung no keha pho pari ya pho tong di. Chung le re nai. Chung le nrao no asa tong nai. Chini pho BSCO tong ou, Songrongma tong ou, YBA tong ou, are tong ou, are tong ou. NGO bang thanngmo le nouh boi keha keha Bru para ni nouh wo le lok se NGO bangmo ni tote wo lok president songpai nai ha. Nouh khongha GS songpai nai ha. Are pho bodei samung nang phuh khe chung khe bo baihkhouh phrung ya. Sring sring khe thupai tong ou. WhatsApp wo comment wo, Facebook wo nai ye tong ou. Tini kau kto kto thuthai thu ye sakhlaipai tong ou. WhatsApp wo lau lau klau klau khe soimaimo rao le kom ya khou. Phai di on the spot wo, practical wo phai ye nini jati nini baithang habo haklai tei bak tei bai teiklai tongmo no phai ye nangkhruh nai bamba panda wo nrao joto YouTube channel wo nai. Khe tini yo, Naising para ni ching yo mairung ri phai mi hing ye khna ou. Brao je, yakchu jamsing tula tusa khanglai ja ye, taoh wo ro nrao thing yo kláiphaimo le joma wo bsa ha mairung le kláiphai phi ja. Naising para ni ching yo chung Hamsa para, Tripura government bai khamthai location no nouh tang ya ni hing ye 1st October ni ching yo mairung chung no stop khe ha. Abo no ma the ma nung ya hing ye joto ha, social media rao wo nuhmo bai khe, chung no khathung sung nuh ye Naising para ni ching yo chung no mairung ri phaimo khe, 45 bag, KG khebu, 2250 KG, quintal. Acha khe, taoh nung sa thanngmo dei chung joto si ou, khe YouTube rao pho chung nuh ha, bar bar bodei khe social media wo viral ong ye thanngmo. Tripura government ba tma ni karon wo, mairung mai kha le mthaoh phi mi abo no sisa sa ye khnari mai khe. Tripura government mthaohmo khe, chung no uainoi show cause notice ri ou, je first installment la ye nouh asuh din tari jora wo tang ya khe, mairung mthaoh nai, abo mairung no se, abo, 50,000 lamo no katlami khe nai hing se brao chung no show cause notice ri ou. Khe abo joto ha sipai ou, nuhpai ou. Khemo dei khe chung je maimo jora le tang no tong ou, processing chole no tang tong ou. Nouhthai ada khe le bini khe ya nouh pho tangmai yang ou. Khe plot pho no choungmo dei ya. Khe watoi ni somoi ongphi ye tangmai yang ye no ong ha. Hing khe taoh pho krung di ye no chung tang tong ou je nouhthai maimo jora le. Ar khe ong tongphi pho, chung pho no bar bar thanngsa SDM rao pho no. Khe chini in charge Bru no, sir Bru no lasing ye no thanngsalai ha. Ar khe pho government khe tma saphi tong. Je nouh tang di, je nouh tangnai no mang se mairung release khe nai hing sa ou. Hing khe chung khe abo no khe la ya. Mang bai la ya hing khe, waiha bai dao khe mai ya khe, keha cháphi tongnai, keha thoiphi tongnai khe le, chung le tong ye chá ya hing ye. Tini, November tini salnoi krung ri ye chung la ya no tong ha. Khemo bai ye Tripura government khe nouh tang ya ni hing ye chung no punishment la ha. Sa khe taoh wo, Tripura government brao mairung mai kha mthaohmo le joma wo nougkha tal msuh so kaha. Nougkha taha 1st October ni ching yo, khe tini bai khe nougkha taha salnoi ong ha na, November date 2 ong ha ba tini khe. Acha, hing khe, chung joto si yo Haduklauma Bongophar wo le chung joto thanng ye nai ha khe nuh ou. JCB bai khe land leveling khe ye janja ni nouhthai yo ha wai ye ri yag ou. Khe nono le bodei khe le ri yagmo de tongphi? Ri de ri yagphi? Chini thing yo le, nougkha taltham SDM khe sao, taltham aro service khe ha, JCB, amphuh rao le tma nouhthai wairi lamai ya hing sao. Khe nouhthai wairi lamai ya hing sao. Are hing phi pho, JCB thanng ou aro wo, thainoi rao tong ou, nouhthai wainai ada, line snamnai ada khe ya. Hing ye je waimo jora le, Khakchang first, Khakchang camp, 84 family rao no skang first brao government zai khe ou, bad baki khe Hamsa ongsa tha, khe Hamsa ongphuh wo khe, taoh samo plot pho no, choungmo dei kroi kha, khe ye, dalam toi se, khe mungma bo chung tanglai mai ya ong ha, khe je gothemo le tang no tong taoh, taoh wo pho se, khe ongphimo kha, hing khe tre mungha khe, tini additional land already supai amo sei, abo no daiphai daiphai kusari di chung tangnai hing ye chini motivator rao pho no bare bare, OSD song rao no pho no sa ha, khe SDM song pho no meeting wo sa ha, abo se tini krung ye kusari mai ya. Ong ye, jang Khakchang side rao pho no kroi kha, je khamon jole no tang ha, khe mungmo se, khe abo no sorkari khe tma ba choung ha tma song abo ni babe khe plot tong kho hing sa ou, chini babe khe bo kroi no ha, khe tanglai mai ya ye, tini yo bodei khe somoi sa ong thanng ha. Khe mung bai ye, chung khatungmo number one le, daiphai daiphai chung no plot khusa ye Tripura government, plot ta khusa ye, ha rao kaham khe wai di ye, nouhthai rao kaham khe wai di ye, je Haduklauma Bongophar rao dei khe, ajang zai khemo dei khe jang pho zai khe kaham khe chung no, bo chini settlement processing no tre, taoh masing ha, raisa ri phe ma nuh khna wo, hing khe tre mungha khebu, chung no mairung no stop khe mani khe, uaingsouhmo bai khe, release khe phi ye, joto family no keha pho baki kroi khe release khe ye, je khamthai yo location kláinaima joto suh brouh rao no kaham kaham khe daiphai khe settlement khe pai di pha na wo. Taohsa haba kaham khe Tripura government, hing khe Panisagar sub divisional under ni chini SDM, brao kaham khe chung no zai khe pha na wo, brao no chung saing ou. Acha, khakchang ha khe. Nini mung khe? Aini mung khe Molendro Reang, Hamsapara branch MBDPF secretary. Acha, khakchang ha khe.